Speaker, sir, there's fear and anxiety in the minds of people of Sattari Taluka regarding the draft notification of the Gazette of India, which came out on Wednesday, July 6, 2022, declaring 55 villages of Sattari as eco-sensitive zones. The reply is very extensive आणि we are circulating, some xeroxes are coming, so हांवें ऑपोजिशनाक पयलीं दिवपा लायले, बाकीचे आमी दितले. Speaker sir, the Ministry of Environment, Forest and Climate Change first notified that first draft notification of ecologically sensitive areas for Western Ghats for the 99 villages identified by Kasturirangan Committee by serial number 733E dated 10/3/2014. The following 99 villages have been published in the draft notification. I will not name all 99. The 99 villages are as namely. This is the first thing what 99 villages which are there, which have been put. Speaker sir, subsequently, we have been, the Honorable Chief Minister of Government of Goa represented by letters dated 16/4/2014, 8/7/2014, 24/2015, respectively to the Minister for Environment and Forest, Government of India, to withdraw the notification and carry out physical survey before notification. Thereafter, the ministry has reissued the said notification vide serial number 66E dated 27/2/2017. The Honorable Chief Minister, Government of Goa, represented vide letter dated 18/4/2017 to Minister for Environment and Forest, Government of Goa, requesting for inclusion of only 19 villages in lieu of the 99 villages, including the in the draft notification. As serial number 513E dated 3/10/2018, the Secretary of Environment represented by letter dated 17/6/2019 to MoFCCC, Government of India, to only consider 59 villages which are already within the existing protection regime in the notification and to drop the rest. Again, it was put, sir, Speaker, sir. In the said letter, it was also proposed to include 10 other villages which are contiguous to the 59 villages, including in the draft notification, to be included in the final notification. The MFC then once again issued draft notification 636, serial number 632E dated 25/6/2020. Speaker sir, the draft notification is similarly every time, the three times I have mentioned about draft notification, all the three times without any changes, it has been again and again published, Speaker sir. The Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Environment represented by letters dated 10/1/2020, 9/7/2020, 13/7/2020 and 28/12/2021, respectively Minister for Environment and Forest, Government of India, putting forth the views of the state government that only some villages meet the criteria prescribed for the inclusion of villages as part of the ASA of Western Ghats, and also to include only part of villages, not full villages, as proposed considering the existing habitation and plantation of the local population residing in the villages. Now MFC has issued again a draft notification, serial number 3072E, dated 6/7/22, where you are removed the calling attention, Speaker sir. Once again, the same villages have been included. So from all these years, the same notification has been repeated and all our recommendations have not been considered. Honorable CM, myself and the previous CMs and previous environment ministers have been following him. Honorable Chief Minister of the state during his tenure, as well as me as Environment Minister, have been continuously representing the Minister of Environment, Forest and Climate Change in order to put forth the views of the state government. The Kasturirangan report basically focuses on two aspects, as to include those villages which can find a mention in the final notification on ecologically sensitive areas of Western Ghats. That is A, Taluka block should be 600 meters above the mean sea level, MSL, and 20% of the area of the Taluka block should be 600 meters above the MSL. B is the villages should be contiguous to the Western Ghats in the neighboring states of, that is Maharashtra and Karnataka. These errors in the notification with regards to the names of the villages, their spellings, etc., and the same have been highlighted in later letters issued by the Honorable Chief Ministers as well as letters issued by me. The state government has minutely verified an application of the criteria, and it is observed that only 26 villages which are of such nature have been elevation of 600 meters and above. There are 4 talukas whose part are falling in the ecologically sensitive area of the Western Ghats. In all 4 cases, only minuscule percentage of the total area is above 600 meters of MSL. That is in Kankona, Speaker sir, only 0.20%. Dharbandora is 2.54% and Sange is 4.93% and Sattari is 4.88. Hence, none of the 4 talukas qualify to be included in the ASA of the Western Ghats. The analysis has been done by using the contour maps prepared by the Geological Survey of India, and it is found that only 26 Out of those 99 villages, what they have shown meet the criteria. I will just, I have given in the answer, but I will just name Karanjol in Sattari, Sulla Sattari, Satre, Sotre Sattari, Gauli Sattari. Then all this, only these 26 villages are being told, Speaker sir. The, out of these, only 11 villages fall in the Sattari Taluka, Speaker sir. The state government has examined the height of the remaining villages, and out of these 4 villages, only 600 meters and above are not contiguous to the Western Ghats of neighboring. The other villages are having a height of below 500 meters below, Speaker sir. I would like to emphasize that out of the total geographical area, I'm just telling you total geographical area of the state, because all my colleagues should know what is the seriousness of this, that out of the 3,702 square kilometers of Goa, the state is hardly left with 342 square kilometers area. Only 9.25% can be seen for using of development and growth, Speaker sir. This is a fact. Why? I will just give a breakup of that again, Speaker sir. Forest, protected, reserve, private, including national parks and wildlife sanctuaries is 1,250 square kilometers. That is 34.63% of the state of Goa. Coastal regulation, that is 400 square kilometers, 400 square kilometers, that is 10.8%. Rivers, lakes and other water bodies is 216 square kilometers, that is 5.32%. Agriculture is 1,480 square kilometers, that is 40%. That is how we remain with only 9.25%, Speaker sir. Speaker sir, in addition to the above, the total forest and tree cover of the state of Goa is more than 66%. This is because people of Goa have culturally and historically been protecting the environment and forest, Speaker sir. The Honorable Chief Minister therefore representing to the central government that having examined the existing protection regimes and ecological sensitive areas in the state, and in order to prevent overlapping protection regimes and maintaining uniform boundaries of such areas to include that only 59 villages should meet this criteria. That is also, Speaker sir, as continuity of the including draft notification of wildlife sanctuary, eco-sensitive area, as this is already part of the protection regime. That is why we have said 59, Speaker sir. I have given the names of all the 59 villages which are there attached. Speaker sir, no, cover them na. Speaker sir, तुझे काणकोणाक तुका त्रास जातलो. Speaker sir, in addition, the state government represented to include 10 villages which are contiguous and having similar ecology as 59 villages, including a draft notification to be including in the final notification, Speaker sir. All these 69 villages proposals are as part of the protection regime of the state government, which have been already protected by various other way, either by ESA or whatever, Speaker sir. I will just give you a small brief. In Sattari Taluka, in ESZ already there are 24, and as part of Wildlife Sanctuary 2, means 26 are already covered in that area. In Sanguem Taluka, 12 are in ESZ, 9 are as part of Wildlife Sanctuary, that means 21 already covered, Speaker sir. Kankona, there are already in ESZ 3, and total if you calculate, there are already 50 villages already there in part of the notification. काणकोणचे आसा एक एक विलेज पंचायत ती. ना सांगता सर, हांव फुडें. इतली एरिया आसा की ऑलमोस्ट मागीर आसा 50 ह्याच प्रमाणे आसा न्ही 50% क्वेश्चन येतात. ना speaker sir, I just told you what it is. ना आतां म्हायती खातीर बाकी कडेन कशें विलेज विलेज दाखयला, ल्हान ल्हानशे विलेज सत्तरी बी आसा कशें बारीक बारीकशे विलेज, पण हांगा कशें एक full village panchayat, Khotigao village panchayat, Gaondongri village panchayat, Poinguinim village panchayat म्हणटा. ना स्पीकर सर, जे तुमी सांगता पळय Saja in the revenue village जो आसा, that is why तेंचें कंटेन्शन की अर्द विलेज करूंक मेवना, केलो जाल्यार आख्खो करपाक जाय अशें म्हणटा, आनी पर्सेंटेज तेच म्हणटा की 20% एबाव आसपाक जाय, पूण आमची विलेज 20% एबाव खंयची ना. पूण हांवें पयर सीएमाक सांगलां की गरज पडल्या आमी सपोज जर तुमचे जर काणकोणा बाग जो तुमी आतां जो म्हणटा तितू विलेज जे 3 विलेजीस तितू भितर येयल्या, पोंयगीण, कोठीगांव अशें अशें जे नांवां आसा, जाल्यार पोंयगीणचे 2 भाग करूंक मेळटा स्पीकर सर. एक तो ESS गेल्लो आहा तो भाग करून दिवपाक जाता आनी उरलो भाग आमी काडून तेंय आमची सीएमाक आमी तयारीन थ्रू रेवेन्यू डिपार्टमेंट आमकां करपाक. इवन सांग्यार जे आसा न्ही, सांग्यार तशें नेत्रावळे पासून बाकी हे सगळे एरिया आसा न्ही फूल आतां इको सेन्सिटीव येता. हय स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा. That's why we have discuss speaker sir that if required we will make 2 parts of the village, one so that that contention आसा की entire village has to come. पूण आमचें कितें जालें sir, we are not on a Deccan plateau, आमी सकयल आसा मीन सी लेवल. आमचें मीन सी लेवल 0 धरलें जाल्यार ते जे तुमी विलेज सांगता hardly it is some village not even 20 MSL. नाही इवन खोल पंचायत पळयली जायत न्ही, शिशरा लागून आसती. आसा न्हू तें सांगता, तें सांगता तुजें तुजें हांव सांगतालो स्पीकर सर, ती विलेज पळोवपाक गेल्यार 0 सी लेवलाचे आसा आनी 500 MSLाचे मागता सर. सो आमची विलेज तशी ना. So that is why we will, I have already told honourable CM that we are now after assembly session, we will work out and divide this Cotigao into two villages, Cotigao 1, Cotigao 2, and make separate boundaries so that if they are taking, let them take on that basis. Because कितें जाता Speaker sir, this thing is monitored by Supreme Court. आनी फाल्यां जर ते वाय ते पयर फॉरेस्टा भाशेन जालें एंटायर जालें जाल्यार म्हाका दिसता गोंया आनी बोवाळ पडटलें गोवोरमेंटाचेर. So we are aware of the situation. I just finish reading few more lines. The state government has also informed the ministry that while notifying the wildlife sanctuaries as well as eco-sensitive zones in the state of Goa, natural boundaries such as rivers, streams, nalas, etc. or roads have to be taken into consideration. Therefore, part of the villages are within the protection regime. The state of Goa has been proactive in protecting ecology and environment in these areas, and therefore, considering the size of the state as well as high percentage of areas under protecting regime, only part of the villages as mentioned in the annexure may be considered while issuing the final notification. This will be ensured that these boundaries, such protected areas are uniform. Speaker sir, we are very concerned. Honorable CM is very much concerned. We are continuously following up, and whatever way, because it is an entire Western Ghat issue which has been monitored by the Supreme Court NGT, and we are taking care. Whatever suggestions, I think I have given a comprehensive report and answer to your question. But Honorable CM is on record, and we are discussing that if required, we will do part, because the notification said the entire village has to come. If we require, we will divide into villages Sir, एक minute. As already said. एक minute. Under Rule 16, Rule of Procedure of Conduct of Business, I move a motion of the extend duration of the sitting of the House 15 minutes. हा आन्सर केला आनी कितें विचारपाचें सांगू sir. Yes, continue. Speaker sir. Speaker sir, आमचे सत्तरी भागान ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां सांगलां आमचे 56 विलेजीस अफेक्ट जाल्या. सो 56 विलेजीस दोन मतदारसंघाचे म्हणून तुमी येवजुपाक शकता, ऑलमोस्ट सगलोच मतदारसंघ तुमी म्हणपाक शकता. एज it is आमचे आमचो मतदारसंघ is already covered with so much forest, part of येदी व्हडली सँक् म्हादय सँक्च्युरी आसा थंय. ऑन टॉप ऑफ that तर हे वेस्टर्न घाट्सा खातीर इको सेन्सिटीव एरियाज आतां हे पळय डिक्लेअर केल्या ते तर आमचे हो सगलो इतले 55 विलेजीस तर इनवॉल्व जाले, इन्क्लूड जाले जाल्यार आमचे लोक they are going to be वतले खंय? म्हणटकच इतले लोक सद्या इतले गडबडल्या, भिल्या की आमचे जातलें कित्याक? As it is forest rights, फॉरेस्टा खातीर इतले इश्यूज आसता with forest officers and the locals, and on top of that हें आतां नवें नोटिफिकेशन आयलां. Because of सँक्च्युरी आमचे मतदारसंघान आसा थंय कांय करपाक मेळना. ताजे खातीर एज it is इतले इश्यूज आसा. स्पीकर सर, गोंया आमची येदी इतली, it's such a small place, it's such a small state. On top of that, we have 65% of forest cover already आसा. सो हाजी कितें गरज आसा? Because we are all for preservation and conservation of environment आनी फॉरेस्ट. Because of इतले सगळे 65% फॉरेस्ट, ताजे भायर आमकां सीआरझेड रिस्ट्रिक्शन्स लागता हांगा. We have other establishments also. हांगा एअरपोर्ट एअरपोर्ट्स आसा, एमपीटी आसा, नेवल डिफेन्स इस्टॅब्लिशमेंट्स आसा. ऑन इतलें सगळें पांच पांच सँक्च्युरीज आसा, एक नॅशनल पार्क आसा आनी म्हणल्यार लँड उरलां खंय लोकांक? आनी जे कितें थोडे आतां लोक गांवांनी रावता, हे तर इको सेन्सिटीव झोन तर केले, मागीर ते लोकांनी वचपाचें खंय? So what do we do about it? Because so I request Honorable Chief Minister and Minister for Environment and Forest Minister, तुम्ही प्लीज एक डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचा, कित्याक परत परत हे request have gone to the union ministry, but still the replies come back are the same. कांयच एक दोन विलेज पसून हालोवना. The same thing has come back. 99चे 99च विलेजीस आनी आमचे इतले मतदारसंघ अफेक्ट जाल्या. सत्तरी म्हणात, तुमचे मतदारसंघ, काणकोण, सांग्या, सावड्ड्या, इतले पांच स, केप्यां पसून दिसता म्हाका थोडे. सो इतले मतदारसंघ अफेक्ट जाले. एज it is आमचे गोंय राज्य इतलें स्मॉल आसा. On top of that, we have so much restrictions. पयलींच इतलें हें आसा आनी ऑन टॉप ऑफ that हें तर आयलें. म्हाका दिसता हालीं पसून म्हाका दिसता युनियन मिनिस्टरान एक मिटींग घेतिल्ली बॉम्बे, बट तरी पसून ताजें कांयच जावूं ना. There has been no changes आनी आमकां परत हें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयलां with 99 villages back म्हणून. म्हणून आमची लोक खूब भिल्या. I am here speaking on behalf of my people, कित्याक we have to find some solution to this collectively and see that we take it to the union ministry. Thank you, Speaker Shri sir. Ganesh गांव. स्पीकर सर, हे जे कॉलिंग अटेन्शन आसा ते खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमकां याद जाता, आमच्या निलेश बाबान, माननीय मंत्र्यान सांगलां की 99 विलेजीस ज्यो आसा त्यो पांच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यो. तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पांच विलेजी आसा, सांग्यार 15 आसा, ज्यो सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक वांटून घालता णव आनी स. आनी टोटल सांग्यार जर पळयत जायत न्ही आमी जाल्यार 29 विलेजीस आसा. म्हाका याद जाता, एक मिटींग हांवें एटेंड केल्ली ह्या विशयाचेर आनी त्या दिसा समवेर इन म्हाका दिसता ती 2016क, 15-16क, तेन्ना ज्यो पळय 99 विलेजीस ह्यो काडलेल्यो, त्यो जे जाग्याचेर लोक रावता, ज्या जाग्याचेर घरां लोकांची गांव आसा, अश्यो विलेजीस सेपरेट काडलेल्यो. आनी त्यो काडून म्हाका दिसता अबावट 20, 19, 20 कितें विलेजीस उरताल्यो, ज्यो आतां निलेश बाबान पळय सांगलें न्ही की कंटिन्युअसली ज्यो वेस्टर्न घाटाक लागू जाता म्हणून. त्यो जर तर ह्यो 99 विलेजीस एज it is हें जर नोटिफिकेशन जर फाल्यां सकाळीं जर समज कन्फर्म जालें जाल्यार आमकां गोंयाक खंयच जागो उरचो ना, लोकांक प्रॉब्लेम आसा. म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की बाकीच्या विशय जशे फॉलो करता आमी जीएसटीचे, फायनान्साचे, तसो होवूय विशय तितलोच इम्पॉर्टंट आसा जो आमी फॉलो अप करपा जाय सेंट्रला कडेन. माननीय मंत्र्यांनी हेजी दखल घेवची अशी म्हजी विनंती आसा. मिनिस्टर. स्पीकर सर, हें न्ही की आमी फक्त पत्रां बरयता. Speaker sir, honourable CM गेला, म्हाका दिसता हांव पांच स पाटी गेला म्हज्या टेन्युअरा भितर, हे आनी फाटल्या टेन्युअरा भितर ऑनरेबल सीएमूय गेल्लो आसा. आनी सर, स्पीकर सर, तेजेर आतां दखल घेवन एक एमओएफसीन आतां एक कन्स्टिट्यूट कमिटी गेल्या आनी इशू आमी तेंचे कडेन घातल्या. तेय हांगा येयल्ले आसा स्पीकर सर, तेंचेय इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा स्पीकर सर. पूण स्पीकर सर, हे ज्यो गोश्टी आसा स्पीकर सर, की आमी जे आज पळोवपाक गेला, हांव जे आमचे कलीग जे ऑनरेबल दिव्याबाय आसा, तूं पळोवपाक गेल्यार 99 विलेज वालपोय जो मुन्सिपलिटी एरिया आसा तोय इन्क्लूड केल्लो आसा स्पीकर सर. सो खुबशे हे गोश्टी आमी खुबशे सीएमान म्हाका दिसता खुबशे गोश्टी सांगल्या, हांवें सांगल्या आनी we will follow up, Speaker sir. आनी नोटिफिकेशन तितून रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री बॅन करता आनी आमचे ऑलरेडी एक्झिस्टींग जे आमी इंडस्ट्रियल स्टेट जे आमी नोटिफाय केल्ल्यो खूब वर्सां पयल्यो, तेय भितर तितून दाखयल्ले आसा स्पीकर सर. सो तेय इंडस्ट्रियल स्टेट काडपाक पडटल्यो काय काय कितें? सो ह्यो गोश्टी खूब सिरियस आसा. Honourable CM is aware, तोय फॉलोअप करता, आमी फॉलोअप करता. हांवें गेल्लें आसा आनी if required we'll go back again. But ultimately हांवें जे मिटिंगे केल्ले आसा, it is not only the state of Goa, entire country, wherever this Western Ghats issue is there, all such states are vociferous and they are saying that you cannot do like this because of some concerns. But yes, आमची पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले आसा, तुमी पळयल्लें आसा. आमी पुर्वजान सांबाळिल्लें आतांय सांबाळटा स्पीकर सर. ताका लागून 66% growth of forest म्हणजे कवर आसा स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता जे 19 सजेशन, जे प्रेझेंट सजेशन जे आमी आमचे जे गणेश बाबान सांगला, हो इशू आमी फोकस करुनूच फुडें वयता speaker sir, and we will try our best, whatever, and if required we will take a delegation with honourable CM and all of you to emphasize what are the problems. And you cannot shift a industrial state which is already existing for so many years out of that. So all these issues have to be done. And if required, we will cut this village into two and maybe wherever that 500 MSL is coming, as Honorable Speaker has pointed out in his constituency, we cut that village into two, part one, part two, and part one we might do it. Yes, okay. आम्ही करू शकतो. Yeah. Speaker sir. Thank you.